Tere! 1970. aastatel tabas Eesti ühte kuulsaimat inimest, helilooja Arvo Pärti loomekriis. Ta otsis midagi uut, tahtis leida oma keelt. Aga kriis kestis juba mitmeid aastaid ja lõpuks saadi abi ühelt Gruusia loomepsühholoogilt, kes soovitas heliloojal hakata tegelema erinevate kunstiliste vormidega, millest ta ei ole hea. Kõige olulisem oli siinjuures igasuguse kriitika minnalaskmine, julgus mängida ja eksida. Sellel samal aastal lõi Arvo Pärt 14 teost, mis on siiani tema kauneimad ja enim mängitumad. See lugu on pannud mind mõtlema, kui palju suurteoseid võib olla loomata jäänud sinul või minul ja pelgalt seetõttu, et me oleme kaotanud oma lapsemeelsuse, et me ei julge enam mängida. Psühhiaater Anne Kleinberg ütleb, et kui meie töö oleks meie mäng, siis me oleksime palju õnnelikumad ja tasakaalukamad inimesed. Et igasugune loovus, kunst ja mängulisus on seotud elurõõmu ja naudingutega ja me teeksime maailmale suure teene, kui me säilitaksime endas oma mängulisuse. Ja mitte ainult endas, ka oma õpilastes, lastes ja kolleegides. Mängulisus päästis Arvo Pärdi loomingu. Ta hakkas justkui sudima ühte loovuskanalit selleks, et teine loovuskanal saaks avaneda. Albert Einstein nimetas seda taktikat kombineerimismänguks. Ja tema ise näiteks mängis viiulit selleks, et lahendada mõnda keerulist matemaatilist probleemi. Aga kui palju keerulisi probleeme on meie ümber täna ja me otsime loovust justkui lahendust nende kõigi jaoks. Aga loovus, see ei ole asi iseenesest, seotud inimesega või kohaga. Loovus on midagi, mida ja kuidas me teeme. Mis tähendab, et tegelikult ei ole jätkusuutlik palgata loovamaid inimesi. Neid ei ole olemas. Või viia oma meeskond metsa loovamasse keskkonda. Kui palju raha see veel võtab? Tegelikult jätkusuutliku loovuse ja seega ka jätkusuutliku ettevõtluse jaoks on oluline võtta kasutusele praktikad, mis saavad justkui osaks meist. Praktikad, mis võimaldavad meil kõigil pidevalt olla loovamad. Ja võimaldavad meil justkui mängida seda kombineerimismängu, et tehes midagi loovat, anname võimaluse loovusel avaneda seal, kus meile see tegelikult oluline on. Ja mitte ainult tegelikult töö kontekstis, ka kodus ja iseenda jaoks. Aga jah, me ei saa paluda oma töötajatel tulla iga päev tööle molbert kaelas. Või perekondade viisi õhtuti viiulit kääksutada. Või tellida kontorisse tonnide viisi savi, et siis seda üheskoos voolides oodata seda heurekat, mis annab turukonkurentsi eelise. Aga on üks asi, mida me saame teha. Üks lihtne asi, mis juba on tegelikult osa meist. Ja selleks on joonistamine. Ma arvan, et olete nõus, et joonistamine ei vaja erilisi ressursse. Aega, kohta, võimalusi, digipädevusi. Ja joonistamine ei vaja isegi erilisi oskusi. No, nüüd tahaks kindlasti nii mõnigi püsti karata ja hüüda, Kati, mis jama sa ajad? Mina küll ei oska joonistada. Veel vähem lähen ma seda tegema töö juures kolleegide ees. Jah, kui te ütlete mulle, et joonistamine ei ole meie harjumus, kultuuris kasutada seda kui tööpraktikat, siis ma olen sellega nõus. Aga kui te ütlete, et te ei oska joonistada, siis sellega ma nõus ei ole. Enam mitte. Ja me teeme selleks ühe kiire katse, kus ma palun teid appi. Kõigil, kellel on paber ja pliiats käepärast, võtke need palun välja või võib-olla on digitahvel ja digipliiats. Ärge kartke, te ei pea mitte midagi ise välja mõtlema, te ei pea kellelegi midagi näitama. Ja kellel ei ole paberit pliiatsit, joonistage näiteks käega õhku. Aga tehke kaasa. Nii. Ja kes ei saa praegu kaasa teha, vaatab pärast järelvaatamist, ongi põhjust vaadata ja teeb siis.
ja kõigepealt ma teen siia ühe sellise raami, selle sisse hakkame joonistama. Ja kui sa selle sisse joonista samadesse kohtadesse, kus mina. Nüüd teeme siia ühe ringi ja ringi alla poolkaare või tagurpidi U. Ringi sisse 2 kriipsu ja õigetpidi U. Nüüd me teeme selle inimese kohale siia ühe ringi ja otsa 3 nurga. Panime inimese rääkima. Nüüd ma tõmban siia taha veel ühe sirge, sellise kriipsu ja teen siia paremale ülesse päikese. Ja nüüd tõmban siit inimese juurest ühe kriipsu päikeseni ja teise kriipsu teen sellise teeraja. Ja no paneme natuke veel juurde, teeme siia ühe sellise 4 nurga, siia alla 3 nurga ja sellise siksaki. Kes nüüd kaasa tegi, siis oskasid ju joonistada. Ja tegelikult ma olen isegi kindel, et sa ei jõua oodata, et seda kellelegi juba näidata. Sest öeldakse niimoodi, et kui sa oskad hoida käes pliiatsit ja tõmmata joont, siis oskad sa joonistada. Aga ma pean muidugi teile tunnistama, et mitte alati ei ole ka mina arvanud, et ma oskan joonistada. Ma mäletan hästi seda päeva. Ma olin 3. klassi tüdruk ja lõppenud oli just kunstitund, kus ma sain enda arvates valmis väga ilusa pildi ja ma olin õhinas, et viia seda õpetajale hindamiseks. Ja siis tuli 3. Hinne 3. 3. klassis kunstitunnis. Ma tunnen südames tegelikult siiani seda pettumust ja kurbust, sest minu jaoks ei olnud see lihtsalt 3. See oli minu elu esimene 3 ja aines, mida ma üle kõige armastasin. Ja sellel hetkel ma otsustasin, et joonistamine ei ole minu jaoks. Mina ei oska joonistada. Sest meil on inimestena ikka kombeks lasta oma enesehinnangul olla mõjutatud teiste arvamusest. Võib-olla nii mõnelgi teist tuleb praegu meelde, miks sa siiamaani ei julge laulda, tantsida, joonistada, sest sa ei olnud selles nii hea kui teised või said halva hinde. Ja me oleme tegelikult täiskasvanutena kaotanud usu oma loovatesse võimetesse. See lause on jälle Anne Kleinbergilt, aga mitte tegelikult ainult täiskasvanutena. Ja minu jaoks oli see väga kurb koht, kus olla. Ma igatsesin oma ellu rohkem loovust, rohkem mängulisust. Aga õnneks kõik muutus. 20 aastat hiljem, kui ma sain teada lihtsa joonistamise kohta. Ma sain teada, et ma saan ja tohin joonistada selleks, et luua tähendust. Et kasutada erinevaid kujundeid ja sümboleid, miksides neid märksõnade ja lühilausetega, et tuua oma mõtted peast välja silmade ette, et nii mina kui tegelikult ka teised näeksid, mida ja kuidas ma mõtlen. Ja siinjuures ma ei räägi ju ilusa pildi loomisest. Ma räägin joonistamisest selle füsioloogilises ja ürgses tähenduses. Joonistamise uurija Gil Hope ütleb, et joonistamine on osa inimeseks olemisest. See tuleb meie seest. Me kõik oleme joonistanud enne, kui hakkasime rääkima või kõndima. Oleme tõmmanud kriipse, teinud ringe selleks, et väljendada oma sisemaailma. Meie esivanemad ei hakanud joonistama ainult, et luua ilusat pilti. Nende jaoks oli see ellujäämise tööriist. Vahetati omavahel sõnumeid, kus asub toit, kus varitseb oht, tehti koostööplaane mammuti ründamiseks. Jah, tänasel päeval me võime vaadelda seda kui tehnikat, kui kindlat märgisüsteemi, mis on tegelikult sama lihtsalt äraõpitav kui ABC või 1, 2, 3. Aga minu kogemus, tegeledes selle lihtsa joonistamise, uurimise ja õpetamisega üle 6 aasta on näidanud seda, et tegelikult taandub kõik ainult ühele asjale. Ja selleks on julgus tõmmata ebatäiuslikku joont.
julgus astudagi välja oma haavatavuses, mängulisuses, lapsemeelsuses, julgus eksida, julgus joonistadagi nii, nagu sa oled seda kogu aeg teinud, ebatäiusliku joone kaudu. Ja nii hakkab maagia juhtuma. Sest et ühelt poolt me läbi selle kasutame justkui seda kombineerimismängu, et läbi joonistamise jõuda siis loovuseni seal, kus meil see vaja on. Aga samal ajal toome silme ette seda, millest me räägime, loome suurt pilti, näitame seoseid. Järgmine kord, kui sa midagi üles kirjutad, tee sinna jutumull ümber või pane mehike juurde või kasuta seda pilti näiteks oma unistuse silme ette toomiseks, mida ja miks sa üldse teed. Või veel parem, kasutage seda pilti oma meeskonnaga teie strateegia loomiseks ja uskuge, samal ajal, kui te mängite seal selle joonistamisega, mäletate, elurõõm on mängulisusega seotud ja naudite seda protsessi, siis tegelikult saab teie strateegia palju sügavama dimensiooni, sest tulevad välja asjad, millele te ei olnud ennem mõelnudki. See on tegelikult nii lihtne ja väike samm teha meile kõigile, meie meeskondadele, hakata joonistama, et olla mängulisemad. Aga see on väga suur samm maailmale, et meie ümber oleks rohkem loovust ja elurõõmu. Aga võib-olla see ei olegi nii väike samm ka meile endale. Võib-olla nii mõneski meist, sinus on peidus tulevane Arvo Pärt või Albert Einstein, kui me vaid lubaksime endale mängida seda kombineerimismängu, et läbi lihtsa joonistamise jõuda oma suurteoste ja leiutisteni, mis mõjutavad maailma. Meil on vaja mängulisust, et olla loovamad ja elurõõmsamad. Ja joonistamine on üks lihtsaimaid ja odavamaid viise selle mängulisuse sissetoomiseks meie igapäevaellu. Lubame endal ja teistel tõmmata seda ebatäiuslikku joont, et maagia saaks juhtuda. Mõjutame maailma paremaks, kriips kriipsu haaval. Aitäh!